Паян «Асам» киноуявӑн конкурс программи пуҫланчӗ. Чӑвашсем ҫинчен ӳкернӗ фильмсене пӗрлештерекен фестиваль 4-мӗш хут иртет. Ҫын шӑпине курса тепри йӑнӑш ҫулпа утмӗ. Ҫак тӗллевпе йӗплӗ пралук леш енче ларакан Катя Юрий Спиридонов патне ҫыру ҫырнӑ. «Эпӗ сире фильм ӳкерме ыйтатӑп», ҫапла ят панӑ хӑйӗн документлӑ фильмне режиссер. Тепӗр фильм Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтне куҫарать. Подполковник Варламов итлет фильм Вӑрнар районӗнче ҫуралнӑ Варсонофий Варламов ҫинчен. Е тӗп сӑнарӑн чӑваш пулмалла, е ӗҫе пирӗн тӑрӑхра ӳкермелле. «Асам» кинофестивале шӑпах ҫакӑн пек картинӑсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Юлашки 2 ҫулта ҫакӑн пек 26 фильм пуҫтарӑннӑ. Вӗсенчен 18-шӗ документлӑ фильмсем, 8-шӗ илемлӗ картинӑсем. Картинӑсене 3 лапамра курма пулать. Наци вулавӑшӗнче, Ҫамрӑксен театрӗнче, Чӑваш кино ҫуртӗнче. Раштавӑн 6-мӗшӗччен пахалӗҫ вӗсене. Ҫак фестиваль шайӗ хӑпарнинче манӑн асӑнса хӑварас килет Владимир Федорович Карсакова. Вӑл тӑрӑшнипе культура институтӗнче операторсене, режиссерсене хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Кино вӗт-ха вӑл артистсем анчах мар театрти пек, вӑл ытларах производствӑпа ҫыхӑннӑ оператор ӗҫӗ, мӗнле монтаж тӑвасси пирки. Вот унӑн кӑҫалхи фестивальте унӑн вӗренекенӗсем хутшӑнаҫҫӗ, вӗсен ӗҫӗсем пулаҫҫӗ. Шӑпах ҫӗнӗ ятсем уҫас тӗллевпе фильмсен пахалӑхне ӳстерес тесе фестивале хӑй вӑхӑтӗнче пуҫарнӑ та. Паянхи кинематографри майсемпе йывӑрлӑхсене вара тӗл пулусемпе ҫавра сӗтелсенче сӳтсе явӗҫ. Пӗрремӗш хут киносценарисен питчингне ирттеретпӗр. Ытти регионсенчен кая юлас теместпӗр. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак «Асам» кинофестивалӗн ҫӗнӗлӗхӗ пулать ӗнтӗ. Республика Армаль, Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.